ou doit retirer petit shader qui en dedans accessoire là. Après il gon shader en dedans et ben petit shader ça si pas retirer, il est capable bouler et elle bouler, il permet gaz entrer et gaz ressortir encore. Est-ce faut qu'on enlever on va souder. OK, là nous allons installer accessoire là.